Okay, let's proceed to the part 5 of our discussion about fundamentals of criminal investigation. So tapos na tayo sa arrest, yung mga warrantless arrest. So let's proceed to uh, the time of making arrest. So anong oras dapat uh, ini-execute or uh, ini-execute yung pag-arrest? It is uh, an arrest may be made on any day at any time of the day or night. So ito yon. Uh, itong mga pulis natin kahit anong oras or kahit anong araw pweding magawa ang pag-arrest. So the method of arrest by officer by virtue of warrant. Uh, when making an arrest by virtue of a warrant, the officer shall inform the person to be arrested Of the cause of the arrest and of the fact that a warrant has been issued for his arrest, uh, except when he pleases or forcibly resists before the officer has opportunity to so inform him, diba? or when the giving of such information will imperil the arrest. So, methods of arrest by virtue of warrant simply you should inform him of. Uh, why you are arresting him, di ba? Of the cause of his arrest. So it is explicitly provided by the Bill of Rights under the Constitution. Dapat uh, before you arrest an individual, uh, you should give him the information why he was arrested. So para maintindihan niya bakit siya uh, in arrest or i-deprive ide ang kanyang liberty. So, ito yon. The officer need not have the warrant in his position at the time of the arrest, but after the arrest, if the person arrested so requires. So, gusto niya makita yung warrant of arrest. So, the warrant shall be shown to him as soon as practicable. So, dapat ipakita sa kanya ang warrant of arrest. Diba? Kung uh, gusto niya, gusto niya makita So, dito sa method of arrest, uh, kailangan i-inform siya. But except, uh, kung susubukan niyang tumakas, siyempre, uh, exempted. So, in every rule, there is an exemption. So, exempted ang, ang mga law enforcement natin. Uh, serving the warrant of arrest para i-inform yung Suspect for yung accuse. Ah, uh, ini accuse yung yung suspect sa crime, diba? Methods of arrest by officer without a warrant. Itu kan yung warrantless arrest. When making an arrest without a warrant, the officer shall inform the person to be arrested of his authority. So ganito din, uh, inform siya kung... Uh, bakit authorize yung uh, officer natin to arrest him di ba then and the cause of his arrest bakit siya in arrest unless the latter is either engaged in the commission of an offense is pursued immediately after each commission then has escaped this or forcibly resist so gaya ng sinabi ko as i have said uh, from the latter So, every uh, every rule, there is an exception. So, kung uh, action siyang tatakas, so, it is reasonable for the police officer to uh, to arrest him without informing the cause of the accusation against him, di ba? Method of arrest by private person. So, For your information, pwede rin uh, gumawa ng arrest, yung mga private individual, hindi lang yung mga police officer or yung law enforcement officers. So, in making an arrest, a private person shall inform the person to be arrested of the intention to arrest uh, him and the cause of the arrest. So, bakit siya in Then, unless the latter, Uh, is either engaged in the commission of an offense, uh, so, example, nakita mismo, or uh, during the arrest, gumagawa pa siya ng crime, so, pwede niyang, pwedeng ang private person uh, will immediately arrest him without informing his uh, the cause of the accusation na ginawa niya, di ba? Officer may summon assistance. Oh. Under the Constitution naman, uh, I think Article 2, Section 4, uh, the government uh, uh, will uh, the government be called upon the people, di ba? May call upon the people to defend the state. So, ito na. Uh, pwede niyang isumon ang assistance ng private individual if he cannot uh, do it 'di ba? Kung hindi niya makayang arrestuin ang isang tao, so pwede uh, under the rule pwedeng magsumon ng assistance, 'di ba? So an officer making a lawful arrest may orally summon as many persons as he deems necessary to assist him in effecting the arrest. So okay to. Every person sus Summon by an officer shall assist him in effecting the arrest when he can render such assistance without detriment to himself. So, pwedeng mag ng assistance yung mga police officer natin. Right of officer to break into building or enclosure. So, an officer in order to make an arrest either by virtue of a warrant or without a warrant. So, maybe break into any building or enclosure where the person to be arrested is or reasonably believed to be. So, when we talk about reasonably believed to be, di ba, naka-specified. If he is refused admittance there after announcing his authority and purpose. For example, uh, ang police officer natin na by uh, his personal knowledge na nalaman niya or Uh, alam talaga niya na ang suspect uh, na isisirvan niya ng warrant is nandoon sa isang building ngayon or sa bahay niya. So, pwede. Under procedure na pwede niyang i-break into building. Pero, uh, provided that the peace officer or the person uh, Uh, the person or the officer making the arrest uh, should announce his authority and purpose. So, for example, uh, pwede kong i-break uh, i kung kung itong uh, kung itong door na ito, kung hindi ka labas, di ba? So, I am a police officer. So, ganyan. Dapat i-announce his authority, and purpose of breaking the uh, property or building or enclosure. The right to break out from building or enclosure whenever an officer has entered the building or enclosure in accordance with the preceding section. He may break out. So, kanina, uh, break into, meaning uh, pwede siyang pumasok or i-break niya yung door or properties. So, na-provide naman yung procedure natin na pwede siyang Uh, may right siyang i-break out. Hmm, di ba? The right to break out from building or closure. Pwede siyang uh, i pwede niyang i-break yung property. Oh, uh, whenever an officer has entered the building, oh, di ba? Enclosure accordance with the precision he may break out therefore, therefrom when necessary to liberate himself. Oh. So, ito yung klarong-klarong binigay ng procedure natin. Arrest after escape or rescue. If a person lawfully arrested, escapes or is rescued, di ba? Any person may immediately pursue or retake him without a warrant at any time and any place within the Philippines. So, if uh, na-arrest na siya after escape or rescue, pwede na siya without a warrant. Ma-retake, di ba? So, ito yung nakalagay sa procedure of court So right of attorney or relative to visit person arrested So any member of the Philippine bar shall at the request of the person arrested or another acting in his behalf diba? La representative niya. Na attorney have the right to visit and confer privately with such person in the jail or any other place of custody or any hour at any hour of the day or night. So Naka-specify din at any hour of the day or night pwede niyang uh, i-visit ang person subject to reasonable regulations a relative of the person can arrested a uh, person arrested can also exercise the same right eh may nakalagay din dito subject uh, for to reasonable regulations so hindi absolute itong nakalagay dito di ba subject uh, subject lamang to reasonable regulations So pwedeng ang mga relative or mga kapatid ba or, or parents or pamilya sa person na, na arrested, he can visit him. So tapos na tayo sa identification of of criminal, locating, the tracing and the arresting of of suspect. So dito tayo sa third phase, the gathering of evidence. So ito yung Uh, sinabi ko nina na uh, one, uh, bottom line of criminal investigation the gathering of evidence di ba provide evidence of his guilt through criminal proceedings so definition ng crimes in investigation it is the conduct of processes more particularly the recognition search collection handling preservation and documentation of physical evidence So, when we talk about crime scene investigation, more focuses siya sa physical evidence that can be found in the crime scene. So, either may recognize ba, search, e-collect. So, diba? Then, uh, to include the identification and interview of witnesses and the arrest of suspect at the crime scene. So, pwede rin uh, interview and the arrest of the suspect. So, soko. The scene of the crime operation. So, itong SOCO uh, is ginawa under Republic Act 6375. As amended by Republic Act 8 5, 5, one PMP law. The former law placed the Philippine National Police Crime Laboratory as an operational support unit. So, on this the crime laboratory. So, when we talk about the SOCO, it, uh, so uh, it is the so called, it is the field operation of the crime laboratory. So, this is now an innovation because the suku now gathers all evidence. Diba? At the crime scene and takes custody of them. Marking and tagging them with which otherwise the duty of the criminal investigator before. At una. Ano una pa. But for now, ang suku na yung uh, inatasan ng batas para uh, para ma yung evidence nandyan nan sa crime scene di diba? What constitute a crime scene? So, ano yung nagkoconstitute ng crime scene? Crime scene can be understood to include all areas. Klaro ng klaro, all areas in which the criminal, any possible victim or the eyewitnesses. So, tatlo lang ang nandiyan ng personalities nandiyan. Na. O, yung mga subject person. Is the criminal, yung perpetrator, yung biktima, at yung mga witnesses. The boundaries must be established so that the entire crime scene can be effectively preserved. So, this is the main reason why uh, there is preserv uh, preservation of the crime scene. So, kasi uh, nandito yung mga physical evidence na kinakailangan sa criminal investigation. In some crimes, however, the crime scene may be actually comprise several different sites. So, may mga crime or mga specific crimes na may tatlo or dalawang crime scenes. So, dipindi lang to, di ba? Golden rule at crime scene investigation. So, the golden rule is never touch anything, di ba? Move or alter any object. So, ito yon. At the crime scene, at least, it has been photographed. Mm. Diba? Upon arrival of the responder. So, the first responder, it is their duty to uh, cordon the area in order to protect all valuable uh, physical evidence na nandyan. Diba? So, ito yung pinaka number one uh, reason why there is a first responder. Diba? So unless it has been photographed. So kung na-photograph na ito, na-measured and sketch, o oh di ba? Pwede na. Pwede nang makuha yung mga physical evidence. So, pinaka-importante, di ba? Once na ikaw yung first responder, kahit uh, official pa yan ng police or any other mga reputable persons or Uh, kung sa Bisaya pa mga dagkong tae di ba uh, it is your duty to protect the crime scene so huwag mong uh, papasukin ng bigla-bigla kahit uh, pinakasikat pa yan ng media or artista sa crime scene because sa golden rule niya never touch move or alter unless uh, na -documented, uh, documented na ng suko di ba Upon receipt of the crime incident so yung pinakauna is the dish officer shall record the date and time the report complaint was made di ba the identity of the person who made the report kada yung mga taong nag report di ba place of the incident and the synopsis of the incident so it must be detailed so kailangan makikita natin dito yung 5Ws and 1H So, inform his superior officer of the duty officer regarding the report. So, baka lumabas ito sa exam. More on procedural. So, alam na nyo na uh, the first uh, first part of uh, the uh, the the crime scene investigation is ito yung uh, pag-record. Diba? Record of the details of the crime. So, kailangan natin itong malaman. Di ba? The step by step procedure. Then, inform his superior. Huwag kalimutan. Then, upon receipt of the crime incident, the first responder. So, pag nakatawag na yung uh, yung this officer sa mga uh, available personnel na mag-respond -re o yung mga first responder, so, duty of the first responder is to cordon off the crime scene with whatever available materials like ropes, straws, human barricade, police line, etc. Diba? Evacuate injured persons to the nearest hospitals. So, pinaka-importante din to. Then, prepare to take the dying declaration of severely injured person. So, very, very important din ito sa crime scene investigation. Then uh, prepare to brief the investigator of the situation upon their arrival. So if confirmed na na may crime incident talaga na nangyari sa area, di ba? It must be confirmed. Uh, uh, it, it is the duty of also of the first responder to confirm that there is A crime incident talaga Na nangyari Sa area Diba? Then Prepare to meet the investigator Pag confirm na Tatawagan ng first responder Ang investigator Then I-briefing niya Huwag kalimutan Sa procedure Before uh, Kukunin ng investigator Ang crime scene Diba? Diba? Kailangan i-brief muna siya. Kaya nga, may mga forms na ginagamit sa police operational procedure. Through investigating the crime scene, may mga forms na uh, pipirmahan ng investigator upon arrival at the crime scene. So ito yung first responder's form. So meaning uh, the procedure has been made, di ba? Ginawa talaga ng first responder yung procedure. So may mga forms na pipirmahan dapat sa ng First Responder. So but actually uh, sa Real McCoy or sa Real Life, uh, wala uh, walan hindi na ito in apply But in the standard operating procedure, nandito ito. Sa standard operating procedure ng criminal investigation. Especially the crime scene investigation. Di ba? crime scene investigation proper so tapos ng a turnover ng first responder ang crime scene sa investigator so dito na tayo sa crime scene investigation proper so upon receipt of briefing and investigation of the command post so kailangan may command post especially yung mga uh, incident na na involve yung mga malaking tao di ba kailangan yun command post When we talk about command post, it is an area which is ideally located adjacent to the crime scene where the crime scene investigation evidence custodian stays at the received pieces of evidence. So, ito na. Uh, tatawagan na ng investigator yung suko or the crime laboratory. Then, the crime laboratory uh, isi-send nila yung suko. Then, i-briefing ng investigator yung suko, team leader. So, they will establish command post kung saan yung evidence custodian is ready to uh, to receive the pieces of evidence na na process ng SOCOM members, di ba? Crimson Executor Paper, the initiation of preliminary survey team leader of the so upon the katapos ng briefing ng investigator sa su suko team leader so gagawa sila ng preliminary survey makes a general assessment of the scene takes a cautious walk through the crime scene so ito yung pagsurvey nila takes down extensive note to document important factors yung mga nakita nilang mga pieces of evidence Then establishes the evidence most likely to be encountered. Then defines the extent of the search area. Kung saan ito, uh, kung may extend ba yung mang uh, yung area of crime scene through -maki, makikita uh, makikita kasi ng ng suko or ng mga ng investigator kung extend ba nila yung area or yung crime scene through the pieces of evidence. So baka may mga pieces of evidence na nakalabas sa uh, area wherein na ng police officer natin. So it will be extended, di ba? Determines the personal and equipment needed and makes specific assignments. So i-assign na ng team leader yung mga tasks. Sino yung kukuha ng uh, photograph at documentation, sino yung mag-sketch. So, kanya na. From his assessment, he developed a general theory of the crime scene. Then, the preparation of narrative report. Pagkatapos nito, tapos na yung crime scene processing. So, yung yung crime scene processing will be uh, fully discussed sa special crime investigation. So ngayon yung mga kwan lang yung uh, the flow of the crime scene investigation na ang, ang i-discuss natin. Then mag -pre na sila ng narrative report. Itong C. Uses the systematic approach in making a narrative report. So then documentation of the crime scene. The photographer begins taking photographs as soon as possible. The evidence collector do not touch or move any evidence, di diba? once it is located until it has been identified, visual, and recorded. So, proceed to photographing the crime scene. The main objective uh, of crime scene photography is to create an accurate objective visual record. Uh, the main objective is to uh, give the court an idea on how is the uh, Ano yung uh, accurate objective, uh, accurate visual record of the crime scene. Ano ang ang porma ng biktima, yung mga uh, evidences through court. So ito uh, ang korte kasi yung mag ito eh mag, uh, mag -e examine kung ano yung kung na-commit ba talaga ang crime. So sa photography may uh, three major types of pictorial views uh, yung general view or long range mid range at close up view so one of the most important uh, documentation in crime scene processing is photography kasi dito yun uh, dito makikita ng korte ang visual record ng crime scene When we talk about the general view, it is the overall scene, di ba? Distance from the doorway to the room and other corners of the room. Uh, for example, uh, if ang crime scene is room, so every corner must be makikita, di ba? I photograph ng photographer. Mid-range distance 8 or 10 feet from the victim. Sa mid-range makikita nito yung mga uh, detailed uh ang mga detalye regarding sa mga evidence kung uh, kung ang distance uh, ng mga evidence to evidence di ba so makikita ito sa mid-range sa close up naman specific evidence is photograph di ba for different angles so makiki uh, dito natin makita yung close up photography so ilagay dito yung measurements ng object or physical evidence din yung walang measure din nalagay dito so crime scene sketches a sketch is prepared indicating the actual measurements of things with scale and proportion so ito yun diba? observe and oriented to the north pole all necessary information is placed in the sketch. So, ito yung elements of sketch. So, huwag niyong kalimutan tong elements of the sketch. So, crime scene sketches and photography is uh, para silang kuan. Body, di ba? Uh, kung makita natin sa photography yung visual record, dito na naman sa crime scene sketch, makikita dito yung scale and proportion. So, kailangan mag inside sila. Itong photography Crime Scene Photography at Sketches. So, Elements of Sketch is Measurement, Compass Direction, Essential Items, Scale and Proportion, Legend and Title. So, ito yung Crime Scene Sketch. Completed Sketch ito. And ito yung Rough Sketch. So, the Measurements is yung uh, makikita nating mga linya na may Measurements. So, ito yun ang compass direction is ito yung may north na naka-arrow, di ba? Then, essential items, ito yung mga evidences na nandyan sa crime scene. Skill and proportion. Itong scale and proportion, uh, dito nilagay yung specified na measurements. For example, ang ginamit dito sa sketch is 1 cm. Then, is equal to 1 meter sa actual. So, ito yung scale and proportion. Legend. Ang legend is, ito yung uh, may numbers in liters. So, dito makikita yung uh, mga actual na pangalan or mga specific details na naka-indicate dyan sa crime scene. Well, ang title ito yung um, nakala, uh, dito nakalagay yung pangalan ng investigator, yung yung detalye, the facts of the case, kung ano ang ang kaso. So, nandito. Dito rin nakalagay yung pirma. So, uh, huwag niyo kalimutan na dito sa title, dito nakalagay ang pirma ng uh, sketcher. Diba? So, dito nakalagay. Then, specific kind of sketches. May tinatawag tayong sketch of locality, sketch of the ground, sketch in details, then exploded or cross projection sketch, di ba? When we talk about sketch and of locality, uh, of locality, it gives picture of the scene. Makikita niya ang scene, the crime and the environments. 'di ba? Including the neighboring buildings. So the roads, the anong roads na kalagay diyan? So 'yan 'yung sketch of quality. Then sketch of the grounds, pictures of the scene of the crime scene is with its nearest physical surrounding. So ano 'yung nearest physical surrounding? Sketch in details the imaged scene only. So ano 'yung mga detalye na nandoon sa sketch yung uh, nandiyan ang patay na na, na body, dead body, yung essential evidence. So, so itong exploded cross projection, ito yung nasa baba. Gives the clear impression of the scene in the cases where the bloodstains or bullet holes are found. So, magamit ito when there is a bullet holes or mga bloodstains sa pader. So, ito yung exploded cross projection. So, tapos na tayo sa part na ito.